Bienvenidos a esta presentación titulada El sonido de la calidad. Les habla Eladio Lobo y les presento el trabajo de grado desarrollado por Bruno Cohen e la UNESCO como parte de su trabajo de especialización sobre la identificación de la composición físico-química de las briquetas de hierro, usando análisis de sonido y modelado aplicando inteligencia artificial. Nos preguntamos, ¿se puede determinar la calidad del material solo escuchando el sonido que genera? Este estudio explora el uso del sonido y inteligencia artificial para identificar la composición físico-químico de las briquetas en tiempo real. Las empresas briqueteras enfrentan desafíos en el control de calidad debido a la demora de los resultados de laboratorio. Las briquetas de hierro son un producto clave en la industria siderúrgica en Venezuela. Varias empresas la producen, incluyendo Orinoco Air. Las empresas briqueteras enfrentan retrasos en la obtención de resultados de análisis de laboratorio para las briquetas de hierro. Esto limita la capacidad de ajustar el proceso en tiempo real y cumplir con los estándares de calidad. Se propone un modelo basado en el análisis del sonido para identificar la composición de las briquetas. Las ondas sonoras también transmiten información y suenan diferentes para diferentes objetos. Es necesario la revisión de conceptos básicos sobre el sonido, ondas mecánicas, frecuencia, longitud de ondas y más. Las características de las señales sonoras como energía, frecuencia natural, frecuencia inicial, frecuencia final, máximo potencial, ancho de banda y finalmente la frecuencia central son características de las ondas sonoras. La transformada rápida de Fourier es un método matemático para transformar una función en tiempo en funciones de frecuencia. El ensayo innovador consiste en utilizar un péndulo, en este caso es un martillo, un micrófono, captura del sonido, una tarjeta microcontroladora. Aquí se muestra una representación gráfica de la señal guardada a partir del golpe que se aplicó a la briqueta. Se muestra también las características del sonido, la caracterización del sonido. Se muestran las etapas desde el proceso de captura a adquisición de la señal, filtrado, análisis de la señal y finalmente el modelado aplicando redes neurales artificiales en Excel 2010. Existen diferencias físicas entre las briquetas. Briquetas de lado y briquetas de centro, asociado al molde de compactación. Se organizaron tablas de datos, datos del sonido generado en el ensayo del golpe del martillo a la briqueta versus los análisis de laboratorio, los datos obtenidos del laboratorio para esa briqueta con la cual se ensayó. Se realizó análisis de correlación entre datos
del sonido y las propiedades químicas según la ubicación de la briqueta, lado, centro. También se realizó análisis de correlación de la calidad física versus las características del sonido generado al golpear la briqueta. También se analizó la correlación entre el rompimiento de las briquetas, rompimiento de las briquetas al caer, y el sonido generado, en este caso, al golpearla con un martillo. Luego se procede al modelar y se construye una red neural artificial, en este caso usando Excel 2010. Se obtiene alta coincidencia entre los resultados de la red neural y los datos de laboratorio para la composición química, en este caso el hierro metálico, briqueta de lado, carbón, briqueta de centro, azufre, briqueta de lado. También se obtiene alta relación entre los datos de laboratorio y los datos y los resultados aplicando el modelo diseñado aplicando redes neurales artificiales. En este caso, la densidad de briqueta de lado, la masa de briqueta de centro, la porosidad de la briqueta de lado. Igualmente, los resultados del rompimiento y el porcentaje de briquetas enteras según lo obtenido con el modelo aplicando redes neurales artificiales y versus los datos de laboratorio. Beneficio de la aplicación: rapidez en el resultado, precisión, eficiencia, calidad y eficiencia operativa a otro nivel, vanguardia tecnológica. Tiene aplicaciones en la industria siderúrgica en control de calidad, optimización de procesos y en desarrollo de investigación. Aquí se muestran las conclusiones que resumen los hallazgos claves de esta investigación. La primera, la inteligencia artificial permite identificar patrones en el sonido relacionados con la composición de la briqueta. El sonido se correlaciona con la composición físico-química de las briquetas, especialmente con hierro metálico, carbono, densidad y porcentaje de briqueta entera. Los modelos de inteligencia artificial son robustos y adecuados para para manejar los datos ruidosos como el sonido de la briqueta. El modelo del sonido con inteligencia artificial es una alternativa viable y económica para determinar la composición físico-química de las briquetas. Esta técnica ofrece un diagnóstico rápido y seguro y de bajo costo a partir de una sola briqueta. La investigación y desarrollo en casa de esta tecnología innovadora posiciona a las empresas a la vanguardia de la tecnología. Finalmente dejo este mensaje de reflexión de mi autoría. Cuando la ciencia química y física no pueden conseguir modelos para datos caóticos, el empirismo inteligente, como la ciencia de datos, tiene una oportunidad. Aplicando inteligencia artificial, es posible diseñar modelos predictivos no lineales. Muchas gracias por su atención. Hasta la próxima.